sienx Yesu nyei mienh caux lengc jeiv bun taux benx fin-saeng wuov deix, meih mbuo maaih norm oix zuqc baeng norm muangx longx oc. Meih mbuo longx-longx nyei mangc Ziouv Yesu Giduc gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo yangh ih hnoi jiex meih mbuo oix zuqc mingh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh mingh koi leiz-baaix dorngh hlo hlo nyei daaih. Meih mbuo zoux fin-saeng zueiz jienv wuov liuz aeqv, bun mienh bieqc daaih camv-camv nyei liuz, mbuo siou duqv nyaanh camv nyei daaih liuz, mbuo njien-youh zueiz jienv nyanc. Ziouv Yesu Giduc hnangv naaic gorngv fai? Yesu Giduc gorngv, yie paaiv meih mbuo cuotv mingh, mingh gormx lungh ndiev zunh yie nyei kuv fienx nor mv zeiz? Hnangv naaiv meih mbuo nzipc jienv Roman Catholic nyei leiz zoux, koi ziangx leiz-baaix dorngh daaih oix, leiz-baaix dorngh yietc zei hlo, mienh yietc zei camv, meih mbuo yietc zei maaih mengh dauh. Meih mbuo zungv buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo naaic deix fin-saeng, mienh daaih sienx jienv naaic 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx, meih mbuo maiv njaaux ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, maiv fungx ninh mbuo cuotv mingh zunh Ziouv nyei doz, nzaeng jienv mbu'ziex laanh yaac oix nzaeng jienv yiem naaic gu'nyuoz, so meih mbuo haih duqv nyaanh camv. Oix zuqc dingh naaiv norm eix leiz. Mienh sienx jienv hnyangx i hnyangx naaic mbuo njaaux jienv ninh mbuo mingh, bun ninh mbuo hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, hiuv Ziouv nyei waac camv jienv faaux, liuz ninh mbuo haih cuotv mingh zunh doz. Meih oix zuqc fungx mienh cuotv mingh zunh doz, mingh gorngv kuv fienx, bun mienh daaih sienx Ziouv. Mv zeiz gorngv mauv jienv nor koi jiu-baang daaih, mienh camv gorx ziangh cin nyei, liuz meih mbuo nyaanh hlaax duqv hlo jienv faaux, maiv zeiz hnangv naaic. Naaic meih mbuo zoux baamz zuiz nyei sic. Ziouv Yesu Giduc mv heuc mbuo hnangv naaic zoux.